Bangbango Gitelko aramo uamang baksa damsan rimdoako man·gen. Inba an·chingna ia Sastroni bako aganenga. Kristoni re·bapilao tanggiparang aroba sigiminrang mairim. Iako an·ching nikenchimode, an·ching sakantian ma·sia, Gitel Jisu Kristora sa·grerang baksa re·bagena, an·ching gitoba ring·a. A·bri totbrio, gipa gitko ring·a. A·bri totbrio sikatgenna singgako. A·bri totbrio sikatgenna singgako. Pilak jatrangan chimonggenna sigiminrangba tangchagenna aiao insalo namen an·sengbegenna. Jen somoio Jisu Kristo aramo singgako sikatgen, unon sigiminrang chakatchenggenna skanggipa. Sigiminrang chakate aramo Jisuko gronggenna. Sawa sigiminrang, bebe ra·giparang, ne? Aro uni ja·mano mondoliko rimdoani ong·genna, sigiminrang chakatchenggen, uni ja·manosa tanggiparangara bik dake aramo rimdoako man·genna, bebe ra·giparang, tanggiparang. Uno uan rapture inba uko agana. Uni gimin Sastro aganenga, jen somoio Gitel aramo singga sikgen, unon sigiminrang skang chakatgen. Uni gimin an·ching tanggiparangde, maming dakeba sigiminrangna skang, maming dakeba skangjawa. Inba ino Sastro agana. Uni gimin ka·sarang, an·chingni janggi tanganio, an·chingna indakgipa sal somoi re·bagen salsao, Isolni dongimin sal somoi, jen somoi Gitel Jisu Kristo re·bapilgen. Sigiminrangko tangchatgenna, aroba an·ching bebe ra·giparangko rimdogen, inba agana. Uni gimin ia somoini bako an·ching Gitel Jisu Kristoni re·bapilanina tarisamsogiparang ong·na gita nanggiparang ong·a. An·tangtangko tarie dongsogiparang ong·na gita nanggiparang ong·ane, ine anga na·simangni gisikko anga doktikna gita sika. Jisu Kristo re·bapilchongmotgen. Sastroba agana, 2 Pitor odhai 3 pod 3-ko na·simang poraie nibo. Manderang ka·dingsitekenga. Manderang ka·dingsitekenga. Bao na·simangni Gitel Jisu re·bagenggipara. Da·onaba koboran dongkujaengade, ine ka·dingsitekenga. Na·simangni Gitel re·banamgipa, Jisu re·banamgipara, baosa. Da·onaba koboran dongkuja, pagitchamrang siangpilengjok, dita chasong re·angengjok, da·oba mamingan dakkuja, a·gilsakde bye bye indake dongaenga. Ine ka·dingsitekenga. Indiba an·ching iako uisobo, salsaode Gitel Jisu Kristo re·bachongmotgen. Aro ra·giparangko rimdogen. Aro bebe ra·e sianggiparang skang chakatgen, ine an·chingna Sastro agansoa. Uni gimin Paul ia kattarangko agane, ia Tesalonika donggipa manderangna agan talatengachim. An·ching da·o nibapilna a·bachengoni, tusigiparangni gimin na·simang uigija dongchina chinga sikja, jongadarang. Na·simang maikai ka·donga grigipa, gipinrang gita duk man·jawa. Tusigiparangni gimin na·simang duk man·nabe. Tusigiparangde chakata an·ching uiaha gimikan. Tusigiparangde chakatpilgen. Jisu siaha aro chakataha ine bebe ra·a ong·ode, uandakeba sigiminrangara uamang chakatgen, an·chingna skangan chakatgen, ine an·chingna Sastro agana. Da·ode na·simangko anga angni sing·na sikanide, ia Sastroni bako maini gimin Paulara tusigiparang, tusigiparang ineba aganenga. An·ching ia somoini bako niatenina. Maini gimin Paulara tusigiparang ineba agana. Uno an·ching chanchiate ma·sina gita man·a, sigiminrangko aganenga. Sigiminrangko janapenga, ia an·ching sakantian ma·sia. Indiba maini gimin tusigiparang ineba Paulara agana. An·ching chanchiate nibo. Sastro agana, Jisu sia aro chakataha ine bebe ra·a ong·ode, uade sijana, tusiengasana. Kristoko ra·chakgiparangde, Kristoko bebe ra·giparangde, uarangde sija, uarangde chakatpilgen, uarang tusiengasa, ineba Paul agan talate on·engachim. Aro Paulsan ong·ja, an·ching gipin Sastroni bako nigenchim ong·ode, an·ching tusia, tusia, tusia ine aganako an·ching nikgen. Watatarang odhai 7 pod 59-ko na·simang poraigenchimoba, Stephenni tusiako, Stephenko tusia ine seako na·simang nikna gita man·gen. Stephen Jisu Kristoni gimin aganpraka, Kristoni jokatani gimin aganpraka, unon Jihudirang namnikjae Stephenko so·otna gita am·aha. Jihudirangara ro·onggotate so·otachim. Je mandean dos donga, uamangni niamko pe·a, uamangko Jihudi manderangara ronggotate siata. Ian dake Stephenko watata odhai 7-ko na·simang poraigenchimode, Stephenara Jihudirangni kosako dos dakaha. Jisu Kristoni gimin Stephen sina gita nangaha. Songni manderang gimik dulaha, aro Stephenko jinma ronggotataha. Unon Sastro serikgipa serikaha, watatarangko serikgipa serikaha. Stephenara sina skang mangmang Isolo bi·ahana. Stephen Jisu Kristoko bebe ra·gipa, ne? Stephenara bon·kamao Isolo bi·ahana sina skang manderangni ronggotata amchakjae an·chi jokruruie Stephen sina skang Isolo bi·ahana. O Isol, Apa Isol, ia manderangni papko na·a ra·pana ne? Ine Isolo bi·e Stephenara tusiangahana. Tusi bebema uara? Siangjok. Indiba Sastro serikgipara maini gimin tusiangenba agana. Stephenara gital Jisu Kristoko bebe ra·gipa ong·achim. Kristoko jokatgipa ine ra·chakgipa mande ong·achim. Kristoni gimin sakki ong·gipa mande ong·achim. Uni gimin Stephenko tusiangenba agana. Salsao Stephen chakatpilgen. Salsao Stephen chakatpilgen. Sastro tusiani serikaha. Aro una agreba Johan odhai 11-ko na·simang poraigenchim ong·ode, Jisu an·tangan Lazarusko tusiangenba agana. Lazarus namen sabeaha, salsao Lazarusni saako Jisuan nipake re·angaha, aro Jisuni gipin biapchi sokangpilaha. Unon Jisu koborko man·pilaha, Lazarus sijokna, inenba saoba Lazarusni siani gimin Jisuna kobor on·aha. Unon Jisu sninggiparangko kumongaha, sninggiparang, Lazarus tusienga, hai an·ching de·mesana re·na. Inenba Jisu Lazarusko agana. Lazarusara Jisu Kristoko bebe ra·gipa mandero. Lazarus tusienga, hai an·ching uko de·mesana re·nama? Ine Jisu sninggiparangko kumongaha. Unon sninggiparangde ma·sijaenba, Gitel, maina an·chingara tusiakora an·ching de·mesana re·gen? An·chingni mejao bising songko napak bang·mitingon an·chingko ro·onggotatna am·a, an·chingko so·otna am·a, maina an·chingara tusiako de·mesana re·gen, re·janaha, ine sninggiparang ma·sijaenba aganpaachim. Poraianibo. Angan chakatpila aro janggi, angko bebe ra·ode sioba tanggen. Na·a iako bebe ra·ama Martha? Ine Jisu sing·a. Martha, na·a iako bebe ra·ama? Angan chakatpila aro janggi, angko bebe ra·ode sioba tanggen. Ine Jisu Marthao sing·a. Iako na·a bebe ra·a? Martha aganaha, bebe ra·a, Gitel. Ia somoini bako, ia Tesalonikao donggipa manderangna Paul aganengachim. Na·simang tusigiparangna duk ong·nabe. Na·simang salsaode aramo gronggen. Ka·dongani gnang uamangko grongna. Inenba Paulara ia Sastroni bako aganengachim. Na·simang uija dongchina chinga sikja, jongadarang. Na·simang maikai gipinrang gita duk man·jawa. Gipinrangsa iani gimin duk man·a. Ua Jisu Kristoko bebe ra·gijagiparangsa duk man·a. Hindurangnasa dukni katta, Muslimrangnasa dukni katta, Buddhismrangnasa dukni katta, indiba an·chingnade kusini katta. Maina uamang bebe ra·e sianga ong·ode, uamangni sia ong·ja, uamangni tusiengasa, inenba Paul uamangna talatengachim, na·simang duk man·nabe, inenba. Ia somoini bakoba anga bebe ra·a, an·chingni gisepoba basakoba an·chingni ka·rimskarang siangengon, an·ching duk ong·e donga. Angni mondolioba indakgen daka. Angni mondolioba indakgen obosta ong·a. Manderang ma·giparang duk ong·e donga. An·tangtangni ka·sagimin segiparang siangani gimin, an·tangni ka·sagimin demechikrang siangani gimin namen duk ong·a. Angni mondolio indake ong·achim. Unon anga uamangko ka·dimeatna gita anga re·anggen. Uamang baksa golpo ka·e gipin golporangko ka·na gita anga re·anggen. Angni experience-ko anga aganenga ne. Sianggimin katanggimin nokrangona anga re·anggen. Maina Jisu salsao re·bapilgen. Anga bebe ra·a na·simangni songoba nokoba na·simangni ka·sagiminrang siangaha. Na·simangni ia mega porini gopramara bachiba? Gopram bachiba? Gopram dongjama na·song? Dongja. Songtangtangon bagantangtangon gopaia mo. De jeba ong·china. Na·simangni ka·sagiminrangko na·simang ka·sae gope donggipa gopramde donga. Na·simangni songni nokni gopram dongjaoba, anga bebe ra·a na·simangni ka·sagiminrang, na·simangni nokdangrango a·gilsako watanggiparang donga. Indiba anga na·simangko gisik ra·atna gita ska, Sastro seani gitade, ua sianggipa bebe ra·e sianga ong·ode, ua tusienga. Indiba bebe ra·e siangjawa ong·ode, uade sijok, uamangko an·ching grongpiltaijawa, an·chingna Sastro agana. Jisu siaha aro chakataha ine bebe ra·osan, uamangara tusiengana. Uamang bebe ra·gipana, uamang chakatpilgena, ine an·chingna Sastro agana. Na·simangni ka·sagiminrang, angni nokdangoba ka·sagiminrang gnang. Ka·sijemangan a·gilsakko watangaha. Aro angaba na·simangna aganna gita sika. Saobarangde Jisu Kristoko ra·chakgija, bebe ra·gija uamang siangaha. Uamangko grongpiltaijawaha. Uamangko grongpiltaijawa. Na·simangni nokdangrangoba indaken ong·enggen. Unigimin an·ching mikrake, ianigimin name ma·sie dongsogiparang, janggi tanggiparang ong·na gita nanggiparang ong·na gita nangchongmota. Goprangode silpret tange, haida, bimingkode chisolode see donaba donga. Silpret tange tiles-rangko tarie donaba donga, goprangode. RIP, rest in peace, ineprang see donaba donga. Indiba Kristo siaha aro chakataha ine bebe ra·ja ong·agode, rest in peace-de ong·jaengawode. Bon·jok, ringjotnan. Goprangode chisolo memory of Sri John Ferdinand K. Sangma. Sile siaha. John Ferdinand-ko sile sejok ai. Sawan sejokse sila chisolo segipade. Aniwa Sri John Ferdinand K. Sangma ingipara Jisu Kristo siaha aro chakataha ine bebe ra·gipama? Bebe ra·gipa ong·jaode. Sijok ode dongjawaha. Chasongnaba grongpiltaijawaha. Unigimin an·chingni gisepo, an·chingni mikrake uie janggi tanggiparang ong·na gita nanga. Sastro Jisu siaha aro chakataha ingipasa tusiengana. Tusigipani dolona. Na·ara, angara, tusigipani doloma, ma·sigipani dolo? Gitel Jisu Kristoni re·bapilani, nang·ni siani salba re·bapilani ong·na gita man·aigen. Na·a mikrakoba, na·a sioba, Kristoni re·bapilao, na·ara Kristoko aramo gronggenma? Jensomoi singgako skatgen, a·bri totbrio singga sikgenna, sigiminrang chakatpilgenna, pilak jatrangan chimongenna, aiao, namen katchabegen, inenba an·ching gitalnga. Aiao, unsalo namen kusi, mai? Namen katchabegen.